Eta, Pastor the DJ here. The time for us as global citizens has come to unite and work towards a positive cause. Ibalekile ke into yoba as individuals sithathe responsibility. Ibalekile into yoba umuntu ngamnye adlale indima yakhe. Play your part. This is not about ubaleka amapolisa, ubaleka amajoni, ubaleka upresident nabani na othi hlala endlini. Yona nto ibalulekileyo ngoku yinto yokuba thina siyenze uxanduva lwethu to protect our families, to protect abanye abantu abasebumelwaneni and the rest of the country as well. We really need to keep these numbers down. The only way esinozigcina sisezantsi ngayo ezi numbers is that sirespekte umthetho. The longer singayirespekti into esixelwa ngumongameli, the more ezintsuku ziyi-21 zinokwangezwa. Nazi ii-chances esizibeka kuzo thina. So kuyabaluleka into yokuba wena apho ukhoyo udlala indima yakho. Iqala ngawe. Hlamba izandla. Make sure that you clean ii-surfaces okuzo okanye uzisebenzisayo ngawo onke amaxesha. Oh, most importantly, hlala endlini. Qiniseka into yoba uphuma xa kunyanzelekile kuphela. Eyona ndlela sinoyicontaina ngayo le virus into yoba sizivalele kwezo kona zethu. #stay home. Suka entliziyweni lena message. Dlala indima yakho. Be responsible. Stay home and choose life. A message brought to you by the SABC.